Олунньу алтыс-ахсыс күннэригэр Москва куоракка ыытыллыбыт стоматологтар олимпиадаларыгар Саха сириттэн кыттыбыт устудьуон бастыҥ ааты бастыҥ буоларын дакаастаан кэллэ. Бүгүн де бүгүн хастыды бүгүн кини биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицина үнүстүүтүн бэһис кууруһун устудьуона Айтал Степанов. Үтүө хастырдан. Үтүө хастырдан. Айтал бастаан бастатан туран кыайыынан ситиһиилээхтик кыттыбыккынан эҕэрдэлиибит. Туона бу олимпиадабытыгар дьэ хайдах тиийдиҥиний? В Олимпиадабытыгар биһэ институппутугар приглашение кэлбитэ Москва куораттан. Евдокимов аатынан стоматология университетыттан. Аны биһиэхэ медицинский университеттан выпускник стоматолог биир оҕото ыытын диэн приглашение кэлбитэ. Аны кэлбитигэр миэхэ кафедрам преподавателлэрэ кэлэн көрдөспүттэрэ, дьэ баран кыттан кэл диэн. Иннэ аны истэммин дьэ кыттыам диэн үөрэ санаабытым. Аны баран бэлэмнэнэн хаҕалаабытым. Ый курдук бэлэмнэммитим. Ый курдук бэлэмнэнэн баран ол Москва куоракка баран кытынным. Тиийдим, тиийбитим Россия студена барыта кэлбит. Россия буолбакка ближний чугас зарубежье студеннара кэлбиттэр. Ол курдук төрдүөн хэттэ участник, ол ол эбэтэр төрдүөн хэттэ үөрэх. Оччоҕуна барыта биирдии студент кэлэр буолла. Оннук приглашение биир студент ыытын диэн көрдөспүттэр этэ. Ото хада ханнык түһүмэхтэртэн турар бу күрэхтэһиибит? Ол күрэхтэһии биһиэнэ биэс түһүмэхтэн турар этэ. Ол курдук терапевтическая стоматология, хирургическая, ортопедическая, детская стоматология уонна интеллектуальный билис турнир диэн буолар. Олортон мин ол терапевтическай стоматология маҥнайгы миэстэ ылым кэллим. Хачыгайде. Ата куту кыйлаа баһарарын хем биир туох баар түһүмэхтэртэн барыларыттан көрөн баһара буолтара. Онну курдук ол именно түһүлгэлэриттэн көрөллөр холобур терапевтическай стоматология эмиэ ол холобур туспа сыаналанар. Онно ол биһи тиис реставрациялаатахпыт дьэ. Ол курдук биһиэхэ инникээҥҥи тиһибэбиттэрэ. Киһи үөрдэҕинэ хаамай көстөр, хаамай кыраһыбы тиистэр диэххэ. Олору реставрациялыктаахпыт. Ону эмиэ барытын кэлиниттэн көрөн туран барытын сыаналыы тураллар. Төһө сөпкө үлэлиирбитин, үлэбит түмүгүн барытын хайыыллар. Ону сыаналаан ол төрдүн сэттэ киһиттэн бастыҥ киһини ол миин талылар терапевтическая стоматология. Ол курдук атын туохтар эмиэ миэстэлэр таһаартыыллар хайысхаларынан. Онно ол түмүктэринэн эмиэ суммалаан эмиэ миэстэ таһаараллар. Айталтан бэйэм бу стоматолог идэтин тоҕо талбыккыный? Мин оскуола сылдьан эрдэттэн талбытым. Ол курдук биһиэхэ стоматолог бырааһа дэриэбинэбэр суох этэ. Бэйэм дэриэбинэттэн сылдьабын. Унтаарылыктан. Ол стоматология өттүнэн проблеманы көрсөрүм уонна бэйэм да оскуолаҕа сылдьан медицинаны интириэһиргиир этим. Учууталларым онно биология, химия өттүнэн ордук Ханнык оскуоланы бүтэрбиккин Мин Хунтаар улуун Хиэйэ орто оскуолатын бүтэрбитим. Кини быйыл 125 сааһын туолар. Түгэнинэн туһанан учууталларбын Надежда Семеновнаны, Ольга Николаевнаны, Алексей Никифоровы кинилэргэ улахан эҕэрдэбин, махталбын тиэрдиэх маары уонна ийэбэр аҕабар билэн турар. Өрүү көмөлөһөллөрүгэр. Онтон бу үөрэххэ бүтэрэн бараҥҥын дьэ эн идэҕин ханныгы талаҕыный? Хайысхата араас буолуохтаах. Мин бу талбытым ыраатта диэххэ сөп. Үөрэхпин бүтэрэн бараммын дальше үрдэтинэ ординатура узкой специальноһынан врач-ортопед стоматолог диэн барыахпын баҕара сылдьабын. Уонна бэйэҥ дьэ хайдах көрөҕүн дьэ бу 5-10 сылынан бэйэҥ инникигин? Оттон уверен этиэхпин сөп. Бу мин сөбүлүүлэрин талбыппын диэн миэстэбэр туруом суоҕа. Инним диэки бара туруом. Отубе курскутугар түһэрбэх оҕо үөрэнэри хобу уонна уолаттары түһэрбэхтэри. Биһа курспутугар 105 студент бар. 105 студенттан биһиэхэ аҕыс уол бар быһыла. Аҕыс уол бар. Оттон дьэ бу стоматолог идэтин талыан баҕарар баҕар бу 11 кылааһы быйыл бүтэрээччилэр бааллара болу кинилэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Онтон олус үчүгэй үөрэх, туох баар условия барыта баар. Бэйэбит клиникалаахпыт, клиникабытыгар бэйэбит симуляционный центрдаахпыт, поликлиника студеннары үлэлэтэллэр, туох баар инструментарий, расходный материал барыта баар. Онно Преподавательскай составпыт эмиэ олус үчүгэй. Чай тала ини өссө кыайыынан эҕэрдэлиибит. Бүгүн сыл биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Уонна эйиэхэ үлэҕэр, үөрэххэр, олоххор ситиһиилэри баҕарабыт.